สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิไลแม็กชาแนลนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิไลแม็กชาแนลนะคะพี่น้องค่ะวิไลแม็กผู้สาวฝรั่งเนาะค่ะว่าเมียฝรั่งก็อุ้ยก็อยากอายกระดากปากเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคลิปที่แล้วเราเที่ยวที่ปราสาทหินพิมายเนาะค่ะถ้ามาเที่ยวที่ปราสาทหินพิมายพี่น้องค่ะถ้าเราไม่ไปที่พิพิธภัณฑ์พิมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาไปที่พิพิธภัณฑ์พิมายเราก็ไม่รู้โลกแล้วเราก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมาเนาะค่ะเนาะหลังจากเดินชมที่ปราสาทหินพิมายแล้วเรียบร้อยให้มาที่พิพิธภัณฑ์เด้อค่ะเราจะได้รู้พี่น้องคะชาวเผ่าไทยมันไปจังไดบุรินมันพันกันเนาะค่ะเนาะอันถ้าเฮาไปเที่ยวที่ปราสาทหินพิมายแล้วเราก็จงมาที่พิพิธภัณฑ์พิมายเนาะค่ะพี่น้องคะมีทุกเรื่องราวมีทุกสิ่งมีทุกอย่างมีทุกเรื่องทางประวัติศาสตร์ให้เราได้เรียนรู้เนาะค่ะพี่น้องทุกศาสนาเรานกกระวายของหนูกลมกราบของหนูเพราะว่าทุกศาสนาเราไม่แยกแยะเนาะเรานับถือทุกนั่นแต่เราไม่ทิ้งพุทธเพราะเราพุทธPrasat Pimai is an ancient Khmer Buddhist temple dated to the 11th to 12th century CE or 800 to 1000 years ago. It was founded as the principal temple of Pimai town. From archaeological evidence, the construction of Khmer stone architecture was carried out by First, good quality stone was obtained from the quarry, where the stone was cut into rectangular blocks. Each block of stone was drilled, making holes to insert wooden pegs used as handles for transportation. Then these stone blocks were moved to the construction site by elephants that dragged the stones from the forests, and rafts, which transported them by waterways. At the construction site, the land was clear, the plan marked, and the foundation pit was made by digging up original soil and replacing it by layering sand and sandstone gravel alternately. Each layer was firmly packed to make a solid foundation. The stone clocks were then laid in place, using a lever for lifting. All stones were carefully laid to be centered and square-angled until the architectural form was completed. Thus, the load of each stone block could effectively be transferred from the top to the base, ensuring structural stability without having to use binding agents between the stone blocks. However, at some parts which are vulnerable to movement or breakage, such as the decorative parts, projecting pieces, corners, or pediments, I-shaped or U-shaped iron bars were used to lock two stone blocks together, and a mixture of lead and tin was melted and poured to fill the parts of stone that were cut into shallow grooves to help stabilize the joint. Then the carving process began by finishing the stone surface to make it smooth before carving rough designs, then making the detailed carving until completed. The carvings also acted as parts of structural elements, such as the concaving or projecting of stones to connect with other stone blocks. The construction tradition also involved beliefs and rituals, as seen from the excavation under the gopuras, below the image of the god of direction. Auspicious stones were discovered in which there are holes containing auspicious objects, such as embossed gold pieces and gemstones. Furthermore, the important function of the Khmer temple is the enshrining of image of worship in the Kanpa Karuha, or the main hall of the building. The image signifies the beliefs for which the temple is built. As for Prasat Pimai, the Buddha image was enshrined, which clearly indicates that the place was a Buddhist temple. Therefore, this is a cultural heritage site dated almost 1,000 years that exemplifies the wisdom, power, and influence of the founder. Prasat Pimai has become a legacy handed down to later generations until the place has been established as a historical park which attracts visitors from all over the world.
Today, my son and I will guide you to Prasat Pimai in Nakhon Ratchasima province. Hello สวัสดีครับ In this episode, I'll tell you about the golden days of Pimai town. Golden days Were there lots of gold then Oh, no. It means the time when the town was greatly prosperous. And so, this is King Chai Waraman VII, one of the kings of ancient Khmer Empire who brought the prosperity to Pimai. He came this far What did he do, Dad? Actually, the people of Pimai and the Khmer had close contact for thousands of years, especially because Pimai was the main source of salt that the Khmer needed. In ancient times, salt was a valuable item that was used in medicines, cooking, and preserving food. Later, the ancestors of King Chai Waraman VII had a temple built here, which is the Prasat Pimai. The temple that has been maintained and expanded by kings in following periods until it had become a very large temple, regarded as the main temple of the town. Then, in the reign of King Chai Waraman VII, or around 1181 to 1218, he had Arokaya Salah, or hospitals built. Throughout the kingdom, 102 hospitals in total, of which one was in Pimai. Also, along the road from Angkor to Pimai, we had 17 travellers' rest houses built called Wahani Karuha, or House of Fire. So long-distance journey was much safer and more convenient than before. Whoa, that's cool Besides, King Chai Waraman VII and his queen were pious Buddhists, as recorded in several inscriptions made in his reign. What does it say? Well, for example, in the Prasat Piman Agat inscription, it says King Chai Waraman VII was knowledgeable in the Buddhist Sutra, and he wished that his kingdom would be glorious with the Buddhist Dhamma. His two queens, Si Chai Ratchatewi and Si Intaratewi, adopted Dharma as their way of life. They sponsored several places for merit making and donated a lot of objects to worship Buddhism. As in Pimai town, they gave silver drums covered with gold as Buddhist offerings. Sadhu Sadhu Other inscriptions, such as Prakan inscription in Angkor Thom, says each year in the 4th month of Indian calendar, or around March, the Buddha from Pimai would be brought to join an important ceremony held at Prakan Temple, which is a large Buddhist temple that King Chai Waraman VII had built dedicated to his father. These are some examples that could let you imagine Pimai town in the past of almost 1,000 years ago. This was not a small and quiet town, but an important town with great history that still has many things for us to learn. See you in the next episode. See you later Byeในพิพิธภัณฑ์สถานนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะในพิพิธภัณฑ์พิมายเนาะค่ะบ่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้เด้อค่ะแต่ว่าอันที่เป็นนั่นเพิ่นนั่นเขาเอิ้นอีหยังเกาะที่เพิ่นอธิบายชีวิตเลยเอาให้เบิ่งล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันมีจอทีวีเพื่ออธิบายความเป็นมาหรือประวัติการเป็นมาเนาะค่ะเนาะสามารถถ่ายได้พอวิไลสอบถามเพิ่นแล้วเนาะจังพ่อใหญ่นี่ถ้าพ่อใหญ่เพิ่นสิเอากล้องใหญ่ของพ่อใหญ่ถ่ายเนาะขอกล้องวิดีโออันใหญ่ๆของพ่อใหญ่ถ่ายพ่อใหญ่ก็สิต้องไปลงซื้อเส้นซื้อไว้เนาะค่ะแล้วก็มีบัตรสามารถถ่ายวิดีโอได้คือว่าถ่ายเป็นภาพนิ่งได้แต่ถ่ายเป็นวิดีโอไม่ได้เนาะค่ะเนาะอันสำหรับวิดีโอที่เพิ่นเว้าในทีวีหรือว่าเพิ่นให้เบิ่งนั่นสามารถถ่ายได้บ่เป็นหยังเนาะค่ะวิไลก็เลยเอาจุดนั้นมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเข้าไปดูเข้าไปชมเข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาของเราเนาะค่ะหลังจากเบิ่งด้านในแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากดูพิพิธภัณฑ์ข้างในดูประวัติความเป็นมาหรือว่า
เบิ่งสิ่งของต่างๆพระพุทธรูปต่างๆหรือว่าสิ่งของโบราณต่างๆแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะด้านในเพิ่นก็จะมีโซนข้างในห้องแอร์เพิ่นจัดไว้เป็นให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะก็มีอีกโซนหนึ่งทางในแล้วทางนอกก็เป็นโซนทางนอกเป็นที่เห็นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะโซนด้านนอกเนาะค่ะเนาะสามารถถ่ายได้บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อจากก่อนจะเดินทางไปถึงกรุงเทพหรือว่าก่อนจะเดินทางไปกรุงเทพแวะได้ชมได้เด้อค่ะที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาของเราค่ะลมเย็นโวยพี่น้องค่ะเราMax and Vila อันวิไลกับปัญญากับพานเนี่ยค่ะออกจากปราสาทหินพิมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์เนาะค่ะพิพิธภัณฑ์พิมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปที่ปราสาทแล้วก็คลิปที่พิพิธภัณฑ์เนาะค่ะเนาะเราก็สำหรับวันนี้มันก็บ่าย3บ่าย4โมงเรามีฟิวค่ะเกือบ4โมงแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อเดินเที่ยวเหนื่อยแล้วนางท้องมันก็เริ่มจะอยากหิวอยากกินนะคะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนาะ2คลิปเนาะค่ะคลิปก่อนกับเป็นคลิปปราสาทหินพิมายคลิปนี้ก็เป็นเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในวันเดียวกันเนาะเรามา2ที่ปราสาทหินพิมายแล้วก็เที่ยวพิพิธภัณฑ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลนะคะคิดบางสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราเด้อค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในวันต่อไปนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนค่ะบ๊ายบาย บายบายสวัสดีครับ